происхождением. Тот, кто гордится своим национализмом, своей нацией. Кто гордится своим происхождением, то есть нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца. То пусть пойдёт, ухватит за член своего отца. Пусть укусит коренными зубами член своего отца. Член своего отца. Член своего. Член, член, член. Член. И не передавайте по-другому этот хадис. Иштта цуьнан гӀиллакхаш дуй, гӀиллакхаш. Делан Элчан цӀе хӀун ю? Делан Элчан цӀе Мухьаммад ю-кх. А Маккахь болу керста нах буй, цара хӀун олуш хилла? Музаммам олуш хилла, Мухьаммад ца олуш. Мухьаммад бохург ду хеставеш верг наха, вуьйцуш верг, хаза вуьйцуш верг боху маьӀна ду, а Музаммам бохург наха сийсаза вуьйцуш верг, сийсаза верг бохург ду. Хьан вогӀуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара цуьнан ала а ца олуш хӀума ца дуьйцу, цунна уьш дийца ца лаьа цара дийцинарш. Музаммам вогӀу, и хуьлу цуьнан, хӀара хуьлу цуьнан бохуш, и къамелаш деш болуш хьан вогӀуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ЛадогӀахьа цуьнга. Аллаху акбар! СубхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, хьажахьа, олу. Ма чӀогӀа Дала ларво ша, олу Делан Элчано. Уьш цхьа Музаммаман неӀарш кхайкхош бу, со Музаммам ма вац, со Мухьаммад ма вай, олу. Делан Ӏала ду. АллахӀан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хаза долуш долу пайхамар сахьабашна чӀогӀа везаш хилла иза. Запрещено вставать из-за уважения и возвеличивания человека. То есть, когда он вошёл и остался стоять, то все присутствующие тоже встают. А когда он садится, то все тоже садятся из-за почитания и возвеличивания этого человека. Именно такое поведение запретил пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказавший: «Тот, кто любит, чтобы люди вставали перед ним, пусть приготовит себе место в огне». Иштта цуьнан гӀиллакхаш дуй, гӀиллакхаш. Передаёт имам аль-Бухари, рахимахуллах, от Аби Хурайрата, радиаллаху анху, что он сказал: «Я следовал за пророком, саллаллаху алейхи ва саллям, когда он вышел исправить свою нужду». Он, когда шёл пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, он не отворачивался, прямо ходил. Я приблизился к нему. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Принеси мне камни, чтобы очиститься после исправления нужду. И не принеси мне ни кост, ни равф, ни навоз». Абу Хурайра говорит: «Я принёс к нему камни, говорит, я их собрал в одежду, в одежду собрал и принёс к нему, и рядом с ним поставил. Я отошёл от него, когда он закончил свою нужду, почистил, очистился этими камнями». Иштта цуьнан гӀиллакхаш дуй, гӀиллакхаш. Сообщается, что Аиша сказала: «Однажды Сахля бинт Сухайль пришла к пророку и сказала: „О посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузейфы, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам“. Пророк сказал: „Покорми его грудным молоком“. Она ответила: „Как мне покормить его грудным молоком, ведь он уже взрослый мужчина?“ Тогда посланник Аллаха улыбнулся и сказал: „Я знаю, что он взрослый мужчина“». АллахӀан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хаза долуш долу гӀиллакхаш дарий, цуьнан хаза долуш долу гӀиллакхаш. ТӀаккха цуьнан кӀеда-мерза хилар оцу хӀуманца пайхамар сахьабашна чӀогӀа везаш хилла иза. Аиша, да будет доволен ей Аллах, рассказала: «Посланник Аллаха лежал в моём доме, и часть его бедра или голени обнажилась. Абу Бакр, тесть Мухаммада, попросил разрешения войти, и он разрешил ему, оставаясь в таком положении, и они поговорили. Потом Умар, тесть Мухаммада, попросил разрешения войти, и он разрешил ему, оставаясь в таком положении, и они поговорили. Затем Усман, зять Мухаммада, попросил разрешения войти, и посланник Аллаха сел и поправил свою одежду. Он зашёл, и они поговорили. А когда он ушёл, Аиша спросила: „Абу Бакр вошёл, а ты не изменил своего положения, и его присутствие не смутило тебя. Потом вошёл Умар, но ты не изменил своего положения, и его присутствие не смутило тебя. А когда пришёл Усман, ты сел и поправил свою одежду“. Посланник Аллаха сказал: „Разве не следует мне стесняться человека, которого стесняются ангелы?“ Иштта цуьнан гӀиллакхаш дуй, гӀиллакхаш. Передают со слов Абу Малика ан-Нахаи, что Аль-Асвад ибн Кас рассказывал от Нубайха аль-Анази, что Умайман, да будет доволен ей Аллах, сказала: «Однажды ночью пророк, да благословит его Аллах и приветствует, встал и помочился в глиняный сосуд в углу дома. И я тоже встала ночью, испытывая жажду, и выпила то, что в этом сосуде, но ничего не почувствовала. Потом, когда пророк, да благословит его Аллах и приветствует, проснулся утром, он сказал: „О, Умайман, возьми этот сосуд и вылей то, что в нём“. Я сказала: „Клянусь Аллахом, я выпила то, что было в нём“. Тогда посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, засмеялся так, что стали видны его коренные зубы, и сказал: „Поистине, твой живот после этого никогда не будет болеть“. Передается со слов матери правоверных Маймуны бинт Аль-Харис, да будет доволен ей Аллах, что в свое время она освободила рабыню, не спросив позволения пророка. А когда наступил один из дней, по которым он приходил к ней, она сказала: «Известно ли тебе, о посланник Аллаха, что я освободила свою рабыню?» Он спросил: «Ты и в самом деле сделала это?» Она ответила: «Да». Тогда он сказал: «Если бы ты отдала ее братьям своей матери, твоя награда была бы больше». АллахӀан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хаза долуш долу гӀиллакхаш дарий, цунна хаза долуш долу гӀиллакхаш, тӀаккха цунна кӀеда-мерза хилар оцу хӀуманца пайхамар сахьабашна чӀогӀа везаш хилла иза. Сообщают со слов Анаса, что пророк обходил за ночь своих жен, исполняя полное омовение только один раз. Иштта цуьнан гӀиллакхаш дуй, гӀиллакхаш. Нехчи зудчун вогӀа вон, даппа, кийбуйзан, чишмалин, приготовил, а вон приседает. Мя хаза гӀиллакхаш хила сан, хила. БӀаьрхи долу сан, постоянно бӀаьрхи гатнаш улли деканаш вухт. ЧӀогӀа хаза гӀиллакх долуш, ублюдок. И гӀиллакхаш цигахь даларе, тахана хӀара дуьне мел ду хьо волавелча. Ӏарбошка гуш хир дара хьуна иза. Хи долу, короче, там, пакистанцаш, палестинцаш, малестинцаш, разных къаьмнашка хьуна гуш хир дара уьш. Так, пока хьагуш деш оцу тӀехь, хӀинца хьадешаш ду, оцу хьадийцинарш. Уьш шина бен дам дац. И хаза гӀиллакх ду ала боху кхукхара, Ибрахим, ахьа ца ала, головка боккхур бу шаьш. Представь де. А вай дайша хӀума дуй, и джахилия ю ала боху. Голубой шала дӀабойла нах бу ала боху вай дайша. Бац, хьо дуьнен тӀехь уггар действительно хаза гӀиллакхаш, хаза кхетам, цӀена кхетам, деши санна. Тахана 21-м, 22-м, 30-м веке лело мегар болуш кхетам бац? Муьлхачу къоман ю ахь, муьлхачу дин долу меттехь. Любой национальность яц, и цец йолуш, хаза гӀиллакхаш действительно уьш ду. МостагӀчуьнца муха хила веза, гергалчуьнца муха, хьаша муха лело веза. Стунтхой, ненахой, лулахой, бала тӀебеана нах тӀе а лоьцуш, тахана демократический пачхьалкхехь вай муха ду тӀелаьцна? Иштта муьлхха а къоман бала эцна веана волу таг тӀе а лоцуш, церан семья шайна юкъа а веш, шайн чохь меттиг луш, шайна юкъа а буьтуш уьш. ВорхӀ поколение дӀаяьлча, нохчий бу олуш царах, нохчий гӀиллакхаш тӀелаьцна дӀабохуш. Это и ду хаза гӀиллакх, и ду. ЦӀена хӀума и ду. Цхьана заман чохь шайн тайпанера даьлла. Тахана оха суна-м ца хезна, тхо тайпанера зуда яьллина аьлла, суна цхьа а ца войзу. Тахана а дац и тхо-м. ХӀокхеран ши чӀело мегаш хилла. Суна-м ца мегга, сайн тайпана юьйхича, йоӀиг кхидӀа вист ца хилла со. ТӀерло ю йоӀ аьлча, цуьнан ненаш. Дела деца тӀаккха кхидӀа сан уже дийца хӀума дац база иштта. Дала Ӏалаш йойла и йоӀ а, Дела реза хуьлда хьалхе аларна. Со ву иштта тӀерло. ТӀаккха вай иштта гергарло ду, сан йиша ю и аьлла. Со кхидӀа цу йоӀиг вист ца хилла. Дела воккхалора ца хилла. Цу ненаш соьга хьааьлча, ас иштта тайпана мила ю? Иштта тӀерло ю аьлча. ХӀо мудазонашан дейша йоӀ мега. ХӀо мудазонашан ваша велча вешин зуда мега. Шайн ден дакъа текхаде аша, хӀара ду бохуш хаза гӀиллакх. Тху ден неӀалчу варий ден баккхачарна дан иштта шаьш ечу лело еш хӀума шу. Иза юьхь дуьхьал, шуна и зама тӀе кхочуш ю. Шуна и хаа хаьа. И чуьра мостагӀа ара а ваьлла, къам маьрша шух вешар волуш цхьа да вац, цхьа да. Шу нохчашна юкъахь опущенном состоянии лела езар ю-кх. Тахана Европехь муха ю шу опущенном состоянии лелаш, кхеран харчийш юуш? Иштта опущенном состоянии лелар ю-кх шу тхуна юкъахь. Шайн ица хӀокхеран кехаташ тӀехь хуьлу-кх яздина. Ша ега, так, религион, так, хӀара дерьмо тӀехь ву хӀара галочка юьллуш. Это шух лардала дезий хуур ма дуй тхуна. Шу яхкелла суьйлий. Хьалха сан кор деттар дац, оха кехаташ тӀехь отметкаш хир ю шу суьйлий ю аьлла. Это, хӀунда аьлча хьан цигахь яздина религия хир ма ю, дин. Суьйли дахкаделла дин олуш хезна-кх суна баккхийчара. Суьйли дахкаделла дин дуй. Суна баккхийнарш цкъа бешаш ца гора-кх иза хӀуманах. Да, цхьа юкъ-юкъахь хилла вара, цхьа ламан ца хилла шу санна, миччанхьа ракам хоьттуш, хьалабетташ шаьш гойтуш, цӀеллиг вара, цӀа урамашкахь, нахана юкъахь ламазаш деш ца гина-кх суна цхьамма дас. Шу рекламный, шу мусликаш яц, комнатный шахид ма печаш, шу йоцурш. Цунах паспорт дина лелаш ца гина суна. Вай тахана хьовсийша, дӀа чу юьйцу, Аллаху, Аллах, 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 алхамдулиллах, ассаламу алейкум, Аллах. Вай дӀайогӀийча, дӀайойла хӀума шу-кх нохчийн мотт буй чу юьйла лелаш. Палестинан байракхаш хӀитто, цхьа Ӏарбо, цхьа цӀераш я, цхьа Ӏарбо маттахь яздина цӀераш, дӀахӀиттина фонехь, цхьа Ӏаьржа байракхаш, цхьа жихад, шахид ма печаш. Шу хӀун ю вообще? Кхин тӀе баа мичахь бу олуш алахь, ша берш кафирш болччохь бу-кх, церан чохь юуш, молуш, шаьш-м цхьа хӀума еа, цхьа хӀума придумать еа, я хьекъал до, я нах ма яц. Шайн шариӀат долчу дӀайода мацалла ши бӀаьрг къаьрзина лелар йолу, шу лайш хийра ма ю шух, шу бусалба вежарш. Цигахь мегаш ма ду, бусалба динехь, бусалба стаг лай ван мегаш ма ду. Дера ду, дера ду. Дуьххьал бусалба дин тӀеэцнарг мила ву хаьий шуна? Хадижатий, и хилла боьрша зуда. И дийна йолчу шу Аллахьа пайхамариг нехан зударий насиловать бе аьлла, аят даийта ваьхьаш ца хилла. Пайхамариг 9 шо долу бер дала де аьлла, гӀенах бер гойтуш ца хилла. Пайхамарийн наложницаш хила мега олуш ца хилла. Хадижат боьрша хӀума хилла. Аллахь реза хуьлда цунна. Хадижат за шаре лаьцна дика латтийна шу вара, нагахь шарийша цунна хиллехь. Это, Хадижат подкаблучникана лелийна ма ю шу вара. Альфонс грёбаный. Маре йогӀун ю шу пайхамар цуьнга. Цу Хадижат лай вуй, шен ши лай. Делан деш хӀара мудак бале аьлла суна ша, пайхамар ю бохуш, шаьш иштта бусалба бу аьлла ша аьлла. Лай вуй, цунна дина, лайши дина ду хӀара. Дуьххьал дин тӀеэцнарг Хадижат, шаьш бусалба бу аьлла, бале аьлла, йоьлхуш цӀийш йолалла лелаш аьлла. Ши лай велла-кх шу пайхамаран. Это? Иштта тӀелаьцна ду-кх шу дин, дуьххьал шу дин тӀелаьцнарг бесправный. Со бусалба ву ала ца алахь, корта боккхур болуш. Иштта тӀелаьцна ду-кх шу дин. Цигара дуьйна хӀинца тахана аш шаьш иштта тхойга лоцу ду боху, ас хӀун боху аьлла? А? А дуй, ара ду шуна шу дин шу. Это что? Хьалха ца хаьара хӀара хӀумаш. Хьалха тхойга вийцинарг, хи пайхамар тахана вийца лехча ван а вац и. ДӀа аьлча, шу хӀун аьлла, сунниташ, шу молланаш, голубой шал дӀайуьллу хӀумаш ю, цара дийцина ду и боху цара. Вообще хьокхуш дац, шаьш бешаш бац боху зикар дечарах. Да кто, мое отношение, они хуже наркоманов, алкоголиков, да кто угодно. Голубой ала ца ваьхьа хӀума цо, хьалхе дуй хаьа цунна. Это, хьалхе дуй хаьа. Ламаевс ша вообще вешаш вац боху, нохчий приветствие а яц, нохчий зикар дечара. Со муха вешаш царах бохуш, представь, деш? Йо, цхьа накъост связь ваьлла соьга личку. Ламаев боху, мудак яц боху, и зикарш дечарна юкъахь ша лело вон боху. ДӀавоьду веча, короче, юкъахь волуш. Это, ара петух йойуш берш бац, цара связи бу. Таг яц и бохуш. Хета, ша личку яза, ша заблокировать бу. Шу Ламаев, шу цхьа таг ма яц шу. Сулейманов хьо яц таг, Закаев хьо яц таг. Тумсо хьо, хьан ваша яц таг. Шу шиннан бакъдеш да а вац таг, и ца аьлча, со шу дас шу чохь дуьйцуш ду бара, хьан Ӏегган, иштта долу бецуш пайхамар вуй хаьара шайна, шича яло мегий хаьара шайна, шаьш шичин мара кхеташ дацара бара. Шу да яц таг шу шинний, Тумсо, иза ас юкъа туху шуна. И юха ца эцтахь соьга, шу шиъ и вообще квадрате яц шу шиъ таг. Со связехь ву шуна, и соьга юха эцтиш. А кхин мичахь йо, кхин мила шо, шарахь доцу Музаев Сайхан бохуш, цхьа мудак ю-кх хьан дац. Лысый ублю. Хьо яц таг. Кхин мила ю? Шорта ю-кх шо шуьйла дан, нохчашна шариӀат дета бохуш. Нохчий шариӀат тӀе дӀаделла бу-кх. Со лично шариӀатан тӀе фугас йиллина ву-кх со. Фугас кхоьссина-кх ас шу шариӀат тӀе. И аша тхуна тӀе хӀоттор ду бохург со мостагӀа ву-кх. Иза гӀазкхашал чӀогӀа мостагӀа ву-кх со, хӀунда аьлча гӀазкхий арабевллачул тӀаьхьа шу Ӏарбой закон, оха, аша дӀа а даьхна, тхо Ӏарбой кӀел кхуьйсур ду боху, тхуна лаахь а ца лаахь а. Вай хӀинца хьовсуш ду-кх аша хӀун дийр ду. ХӀу, нахана до хьалха санна иштта нах гӀелбеллачеран, Цхьа миска гӀийланаш хьалавечу, царна тӀе тоьпаш етташ, гӀажмаш етташ. Шуьга нохчаша кхин и бойуьйтур бу моьттуш ду шу? А? Шу и нохчашна юкъа и дерьмо муха яккха йохку? Да, и цхьа момент я дог, на камеру снимать, дуьненна иштта террористаш ду аьлла, дӀагайта ФСБ, ну, аша и трюк яьккхира аша. Ну, нохчийн къам маьрша а долуш, аша нохчашна тӀехь лелор ма дац. ХӀинца тахана шу шаркъехь, цхьана нехан стаг, цхьана зудчо, цунна дуьхьал иза зуда езаш ду-кх, шу Аллах балаболу яцахь. 2 сура, 178-й аят. Вам предписано возмездие, раб за раба, лайш бу шу Аллахо буьйцуш, аша тхуна цӀога дайина, бусалба динехь лайш запретить дина, отменить дина бохуш. Навеки вечно даийтина аят чохь какого-то хрена лайш бу шу буьйцуш. Или Аллах ю балаболу, или отменить дина бохуш йолу шу ю балаболуш, схьа харжа дезаш цигахь. Раб за раба, женщина за женщину, свободный за свободного. Это ясно и чётко, понятно ду, и цо цигахь хӀума дийца оьшуш дац, хьан лай вича дуьхьал лай ву я, хьан зуда йича дуьхьал зуда ю я, хьан маьрша стаг вича дуьхьал маьрша стаг ву я. Лайш бу Къуръан чуьра аят чохь. ТӀаккха и аят до скончания веков даийтина ду, лайш цхьа а нихрина аша цхьа а отменить ца йина. Шу тахана а нуьцкъ балахьара, аша лайш лелой бара. Шуьгара тур Ӏа а даьккхина, иза кефирш таӀӀина долуш, шу пайхамарца тӀулгаш хьоькхучу доьллина шуна. Кхин цигара хьаладоккхур долуш дац, хӀунда аьлча хьаладаьккхича шу нах бойуш ара йолу петухиш. Это аша дуьненна а бале йолу шу и тур шуьга цигара хьаладаьккхина дӀаделча. Цигахь бахьа ду шуна, нисса шу и, меттиг латто дийш шуна. ТӀаккха со кхидӀа дийца гӀертара, со хӀинца и сан нуц вац, со Дала тӀе ма даийтина, цхьа нехан зуда йина-кх. Юха соьга телефон ю етташ. Хьо мичахь ву? ХӀун хилла? Иштта шу Нойцо дан, нехан зуда йина, хӀинца хьан йиш хьаяьлли иштта. Хьан йиш йиййеш. И хӀун къамел ду боху? Иштта шарӀехь вай, шариӀат ма дуй кхузахь. Аллахо боху. Ас боху, ас Аллахана тӀера а, шуна тӀера а дӀаделла. О, хӀинца хьан а галва давай, хӀинца сан йиша а, со а ве хьовсура, тӀаккха ас карга ерза оьцу аса. ТӀаккха со шун нир дӀаяхийта волу. Шуьга нир дӀаеттийта. ТӀаккха иштта со саннаш десятки, сотни тысяч бу. Это шайн йиш юй, цхьа а бен бахьана доцуш. Шу Аллахо бахахь, шу хьаъ бахахь, шайн йиш юьйтур яц, бен бехк боцуш. Короче, хӀокхахь Аллахе карара яьлла шу. ХӀара аят нохчаш цӀог шу пайхамарца тӀулгаш хьокхучий хьокхур дац. Шайн йоӀарий бойуьйтур бац, шайн йижарий, шайн шичой, шайн наной, шайн хӀусамнаной. Шуьга цхьа нехан стаг цхьа чапайинера аьлла, шайн бехк боцуш зударий шуьга бойуьйтур бац нохчаш. Кхетарий шу? ТӀаккха всё, нохчий бусалба бац, бусалба ца хилла нохчий. Пока дойтур дац, пока полностью Ӏовдал бахалц. Да, и ду-кх, и Ӏовдал бахале вай, кхетош ма дуй вай къам хӀокхара Ӏовдал доккхуш долу. И ма боху вай. Большинство хила, да, конечно. И большинство ю моттийта гӀерташ лелаш боцуш, и брен картина создавать деш. И террористический угрозаш еш, через террор охьа а таӀийна, бистхила безаш буй, хабар де шу гӀу юьйцуш лелаш ду хӀокху аьлла. Ах миллион сов къам ду арен, цхьа а вист хуьлуш вац. Моя хата с краю бохуш, чу а боьлла. Гражданствош йолуш, фирманаш йолуш, даккха рицкъаш долуш нах. Вообще бист хуьлуш бац, шай ца баьллаш санна Ӏаш бу-кх. ХӀокхахь нохчийн гӀуллакх ду полный тӀетоьлуш, бех деш. Цхьа суьйлий, цхьа монголаш, цхьа татарш, цхьа гӀунки, цхьа ублюдкаш нохчий йиш еш бохуш, юьлла лелаш. Нохчийн къоман дукъ тӀехь хьаяхкина ездит деш. ШарӀ де нохчашна бохуш. Шаьш иза Аллахьа ялх аят, пайхамар хьадис хьокхуш яц, цигахь переселение мича еза аьлла. ХӀорш хьаяхкина хӀокхахь нохчашна шарӀ деза бохуш. ХӀорш чу а бойла Ӏаш бу-кх. Эй, и шайн доьзалш хьанна кхиош бу аша, эр дарий аша? Уьш нохчийн къоман кхиош бу аша, я Ӏарбошан кӀелбахка кхиош бу аша? Со тӀаьхьа ца кхуьу. Самдовла, самдовла, самдовла. Да, хала ду, да, хаьа суна, хотя бы шена признать дан. Даже им доьналла карийна, действительно, дерьмо ма ю вара. Шена признаться дан хала ду. Ца дича, дола-м ца долу кхузахь. КхидӀа, кху тӀехь хехка даллур, дӀакхойчу вай. ХӀара последний шанс ю шуна хӀокху къоман. Кхин хӀара лет 100, 100 обречённый ду шуна хӀара къам. Кхин вай къам цхьана метте хьахор дац шуна. Вай къоман гӀуллакх дуьйцуш юьлла лелаш. И спасение масса Ӏуьрг хьовсийша цига. Сулейманов, хьо нохчи ю, хьайн ден даъ текха дерг? А? Ламаев, хьо нохчи ю? Тумсо, хьо ю нохчи? Молла, нена иша ю вай ФСБ, иншалла. Миччан Браташ Маков ву. Мила ю шу нохчий аьлча, хьан дийций шайн тайпа ду-кх? Хьенан тайпа ду-кх ма, хьенан, шуна шу хьан векал дина ду и дийца? Ас аьлла шуьга, шу хьан векал ду? Шу Лубянко векал дина ду-кх. Шу шадерш, шу Закаев боху мудак, шу ша ялар шаркъ дуй до, хьан ялийна, ИГИЛ йолу, йолийла яьлла, мудак ю до, охьа, тхан кхерамаш туьйсуш, цӀий Ӏанор ду. Можно гер ю хьан, мила ю, Эжиев, можно ги, и йоккхар ю хьан, и къамел да. ЦӀий хьо Ӏанойн ваьлла, ахьа нохчий тысячами до, дӀахьежанаш кӀезиг хета, мудак. Хьо цунах жоп дала дезаш ю хӀинца, ахьа кхин ни хрена Ӏанор яц. Ахьа можно нирам Ӏанор ю, и къамел дахь. Это можно нир Ӏанор ю ахьа. Хьайнаг. Представь, де, яхь цо, кхин цӀий Ӏанор ду ша боху. ХӀара доцу Сири, полиция, через ФСБ шаьлла коридор йина. ХӀара и, хӀара миллион. Нарышкины проститут Хьасан Халитов и Турци дуьхьал ваьхча, встречать бе, и шаберш цига дӀа а йи, цигахь бай а байтина, тахана хьан а яьккхина Европе йолийла еза ю кхуьрш, кхидӀа цӀий Ӏанор ду бохуш. 800 тысяч евро, долларов ахча хьадаийтина, хӀокхунна шен задание выполнить йина. ХӀара хӀинца хьан а еана Турцера проститутка Европе еана дӀалечкъина. Шен ахча ма дуй кхуьнга миччахь йижина Ӏилла. Хьасан Халитов, хьо проститутка мичахь ду вайна, дукха ца Ӏаш хӀума ду хьуна, хьо проститутка, хьо Европе Ӏа ца Ӏа вай хьовсур ду хьуна. Террорист грёбаный. Пособник терроризма. Пособник Лубянки по уничтожению чеченской молодёжи. Это Нарышкины проститутка хьо ма-дарра долу. Маршалла ло ала Нарышкинига, маршалла аьлча, ассаламу алейкум бо ала. Нарышкин связя вала. Салам алейкум. ДӀакхоччу вай. Это шуна Ӏуьрг даьлла ца моттар шуна нохчийн къоман. Аша мел лелийнарг, аша мел лелош дерг полный зафиксировать дина ду-кх. Массо а маттахь дӀалуш ду. Шу проституткаш кхин лелар дац. ЦӀий Ӏанойн дуьйгӀа. Кхача юьзна нирера ю ахьа, мила Ажиев. Ахьа ни хрена ца Ӏанайо кхин. Хьайга ямартло яйта, хьайн чекхъяла ямартло мийр ю, ахьа кхин ни хрена Ӏанор яц. И украинский спецслужбаш, цаьрга а бо, алло, 29-й. Украинские спецслужбы. У вас там международный розыск, тот человек, который должен в международном розыске находиться, террорист игиловец сидит. Официально, на моём канале размещённый, ещё он, официальный сайт ИГИЛа, 2015 год, Ажиев там стоит с фото, с Кораном, Камасутрой. Установление ИГИЛа участвовал. Какого хрена под нашим флагом он там делает у вас сейчас? У него должен быть чёрный флаг, игиловский. Или ваш флаг украинский, пускай там шахады-махады пишет и ваш использует. Наш оставьте. Алло, Буданов, 29-й, у тебя что там, течёт крыша? У вас что там, щели, продырявилась ваша система? Вы что, не знаете то, что мы знаем? Или вам на блюдечке принести всю информацию? У нас тут полностью размещена информация в открытом доступе. Какого хрена у вас там делает игиловец, который должен сидеть по статье терроризм, международный терроризм? Де дӀа тӀехь деш, ма дар шу блядство, шу проституция, хьайх мерах чекхъяьлла. Де докъ шу йогӀарш. Буданов, я тебе так скажу, заигрывание с дерьмом, не запачкавшись этим дерьмом, ты из этого дерьма не выйдешь. Я тебе даю слово, что тебя в дерьмо затопнет вот это ФСБ, которых тебе вот это прислало. Они тебе вот это дерьмо, твою рожу будут сувать, я тебе клянусь. Это так и закончится. И эти люди просто, я тебе твою репутацию в говно просто затопчут. А ты там сидишь, я использую их. Они тебя, ты думаешь, что ты их используешь, они тебя по полной имеют. Не то, что они тебя имеют, Буданов, во все щели. Это ты думаешь, что ты чем-то пользуешься там. Дебилок. Марша догӀу, марша Ӏайла. Марз, марз, шу. Му, му. Дика, Туларош дуй, мукъ дуй вай? А, ца вижу, а что делать? Успокоиться дини вай, успокоиться дини вай. Буту иман карл доккху, гӀаттална, хьегӀам бу гӀатта иман карл доккху. Борз ма алла хьо хӀинца галволуш вара. Маршо. Аш молланаш. Бехк ма билла, ИбрахӀим, маршо. И молланаш олуш хеза ву сан дас виги бан, шу гӀазкхаш ю Ӏарна, ялсаман нах буьгушна тӀаьхьарина эцу чу дуьгур ду бохуш дуьйцуш хеза суна. Галваьлла ца олу сан, Ӏийса? Собар дала хӀинца вай къасто деза, и дика тем дика дара, и дӀадолийна. Тайш, ялсаман буьгуш болу нах тӀаьхьара, тӀаьхьара хьо чу вуьгур ву бара. Шу Ӏарна бахьана долуш, цӀа дуьйла цигара, цӀа дуьйла, Нохчийчуьра цӀа дуьйла, ма Ӏийра гӀазкхаш шу, шу гӀазкхаш шу Ӏарна, шу ялсаман буьгушна тӀаьхьарина, суна сара яс бат, аьлла, яс тӀаьхьарина вигчи нормально ма дарий. Чу тӀе хӀуй, хьийжа а вигӀийр бах, Нохчийчохь ца Ӏарна болуш, хьегӀам беш вара. Аха. ТӀаьхьара бен шу цӀа ма ца догӀу, Далла цӀа догӀу шу. Ткъа ялсамане тӀаьхьара даха дезаш ду, нийса ду-кх, логично. Дуьнен чохь ялсамане Нохчийчоь ма ю. Собар де, дуьнен чохь ялсамане Нохчийчоь юй? Юй яц ала? Муха ю ала? Дуьнен чохь ялсамане муьлхарг ю, Нохчийчоь юй бан? Дуьнен Нохчийчоь ялсамане, ялсамане, хьажал, хьо эца ялсаманех ваьлла лелаш ма вуй, эца калмыки гӀамар аренаш хуьлу. Ӏийса, чечен тӀехьа ялсаманехь муха Ӏа? Халифа, чохь нах бу, иза ца оьшург ца дийча, эца вистхилийта ца. Нохчийн маттахь боху. ХӀун дуьйцуш ву? Дуьненан ялсамане яра, дуьненан ялсамане яра, маьрша нохчий карахь далахь, дуьненан ялсамане яра, тӀаккха реза ву, ну, тахана-м яц иза дуьненан ялсамане. Нохчий къам хорам бина, нохчий къам охьа а таӀа, нохчий къам насиловать де, хьо хӀун дина, хьо доьшу шуна юкъа, и вилаят деш, юьллу лелаш. Шуна ялсамане ю, пока временно ю, Ӏийса, временно. И шайн, и хан тӀекхаьччи, кхоччи шуна хаьа, цхьаммо ца ас ца дийцчи, и ялсамане шу дӀайолу хан ю, нохчий къам баккъала а шен дуьненан ялсамане церан хьайолу дан мукъа тӀекхочу. Ну, шуна дӀайолу, Ӏийса. Шуна дӀайолу хан, шу и нохчий къам и дуьненан ялсамане дӀайоккхуш, дакъа лоцуш ду тахана. Цундела шуна дӀайолу хан тӀекхочу. Шу кхидӀа нохчий къам муха ду скитаться деш? Балдечу Европе шу юьтур яц, и однозначно ду. Европейский къаьмнаш оха кхетур ду шу хӀун ю. Шу долу шайн бусалба вежарий яц Афганистане, ТӀайкӀали, хӀун, Малайзи, Бангладеши, Лимпопо, Зимбабве. Дукха ю, ну, Зимбабве ту ас цу тӀе. Важа хӀун яра? Эцо аьлла, Малайзи, Кабул, ва хӀу, Египет, Ливан. Вай посол ва ма ву цигахь, вац? ТӀайкӀала. Кечам бан, вон, вукху шу хӀинца тӀетаӀо ма еза шу, мичча таӀийна, да, кечам ца бича довли. Шу дӀадоьду хан тӀе ма кхаьчча, Ӏийса. Шайн салпал гӀовш ту. Шайн салпал гӀовш ту. Хьайн связи вала веза бар. Ой, хьай бусалба вежарий, нисса там посол бух кечво, ТӀайкӀалахь шуна метта кечвеш хир бух. Я, хьо хӀуъа галдалахь дегайовхо ю тхьам цигахь посол ву бохуш. Ой, цхьа проблема, я, Ӏийса, шайн бачи-бази еш, Ӏийр ду-кх шу царна цхьамма хаза лой хьо, га иштта. Хьо бачи-базис туьйр ву-кх цара вай. Хьо лай ма вуй цигахь. Талиб, любой талиб вуй, цунна шен лай ван йиш ю хьо. Цо хаза дӀа а вигина, хаза бачи-бази тӀетоьхна лелор ву хьо цигахь. ТӀайкӀалахь. А, хӀун бара, тӀаьхьа ца кхиар хӀума сан бачи-бачи, хӀун бара? Талибан вуй, цу Талибан юкъахь волу любой талиб вуй, цунна хьо хаза лой, цунна бачи-бази тӀетуьйр ву-кх хьо. Цо бачи-бази тӀетуьйр ву-кх хьо. Цо это алс. Ночной дискотекаш гинийла те, бачи-базиш, хьагулбан, халха буьйлича. Хьажал чу вай. Гина, гина. Иса, хӀинца нохчийчу цхьацца болу нах тӀекхаьчча иштта, Нохчийчуьра доза яхна ваьлла, хоххал, и кийра буьзна садоӀуш шаьш болуш, иштта хезира. И хӀунда олу те, Нохчийчохь сапарт дац и боху, хӀун ду? И хӀунда олу хьайна? Хьан дог оьшуш эр ду хьуна, хьан цӀа вац, тӀаккха хьуна дог оьшуш цӀа хьан дац, хьуна эцал хаза хӀума дац, хьан йоккхахь хала делахь дӀа Ӏе боху ду, хьоьга кхетий? Иза шишана уже привыкнуть дина ма вац цунах, баш новкъа дац, дац уже хаа ца ло, ца ло. Делан да мила вогӀу бу то. А дуьйцург суна ца, а мичара лаьцна и шиший, ца шиший. Хьо саннарг цӀера веллар мохк, Ӏад биччани паргӀат беллар мохк. Ӏийса, Ӏийса, и хӀинца хьуна гуш, и хӀинца хьуна гуш шеги, цул сов яьлла кхин паргӀато ма гора хьан дегӀана а, хьан синна а цӀа. Делан да кхин совнах, совнах хӀоьржа галдули. Хьажа, паргӀато сено олу, хӀа? Бакъдерг дац? И мух дала дӀадийца йиш йолу меттиг, и ю паргӀат меттиг. Хьо бакъдерг дийца йиш йолуш ву хӀинца, хьо мел паргӀато, хьажа волу со. А, со бакъдерг дийца йиш ю, но хьуна бакъдерг хетарг суна бакъ ца хета, хетий? А, ас тӀаккха массарна иштта факт яц, настоящий факт. Массарна, и тӀелаьцна мо таг вуй, собар де, собар де, собар де. А сом дита, сом Ӏовдалу. Массара фактин, уже массара подтвердить дина, бакъ ду аьлла. И бакъдерг тӀелаьцна, и къобал да, и бакъ ду ала ваьхьа йо? ХӀо дуьнен чохь массарна бакъдерг хетарх, это не значит, и бакъ ду. Суна сайна хетарг суна, и ду суна бакъ, хетий? Да, хьуна, суна хетарг ца боху ас. Уже дӀа хӀума доцуш, уже тӀелаьцна дезаш, массанхьа, массо а къам, массара хӀара бакъ ду аьлла, Айса, хьо ца кхета, кепаш хӀиттош ю, шлангом прикидываться деш, хьо хӀун деш? Нахана хетарг дац бакъдерг бац. Хьуна хьайн деза. Ва аса ман со цигара дӀавахана аьлла, хьо чӀогӀа паргӀат Ӏаш ву бара, хьо паргӀат ваьлла, маьрша ву боху ахьа. ХӀинца хьо мел маьрша ву нахана дӀахаийта йиш ю-кх вайшинна. Со ву маьрша, хьо ву маьрша, гойту-кх вайша. Со сайн цӀахь а вац хьуна. Хьо маьрша ваьлла а, маьрша хила везаш ма ву хьайн цӀахь волу. ХӀинца вайша хьожуш ву. Хьо хьайн цӀахь маьрша ву, я вац, я со арахь волу, со ву вац маьрша. Хьажа йиш ю-кх вайшинна. ХӀокху чуьра любой нахе, любой хаттар долуьйтуш. Аса а ца догӀун даш хеттарш. ХӀо чохь болу нах бац, цара шайн хьоьга луш, соьга луш хеттарш ло, цу нахана хаьа-кх тӀаккха вайшинна хьо маьрша мила ву. Давай иштта до вайшимма. Хеттарш дайта вайшимма нахе. Бакъдерг дийца йиш йолуш мила ву хьожа вайшимма. А, хьан прилнуши ву, хьан нохчи, хьан нохчи, хьан нохчи, да. Сан луъург ала йиш яц, а хӀинца хӀара ала, важа ала эр ду сайн нахана. Ас цундела, ас цума эр дац, хьо чохь болу нах хоттур ду вай шинги, хьоьга хоттуш, соьга хоттуш, хьо дӀадуьйцучуьнга ладогӀа, ахьа и дуьйцур дуй хууш, хьо цӀийза, хьо цӀийза волур ву и хууш, цундела ас ца хотту уже. ХӀокху чуьра наха хьоьга а, соьга а или одинаковый хаттар ло, вайшимма цунна жоп мо, или разный хеттарш ло, иштта, иштта дай вай. ХӀо чохь уггар дика кӀант хеташ ван, база тӀехь дог вала, хьоьца суьйсун хиъа. Цара дӀа суна дуьхьал. Вай, соьца, соьца яц цунна дог ойла, бакъдолчунца ю, шу нах дӀадуьйцу соьца яц, бакъдолчунца ю цунна дог ойла. Бакъдерг бакъ ду аьлла, Ӏийса хьоьгахь ца хиларх, нахахь доьналла дисина. Буянаг буя ду ала, цӀеннаг цӀен ду ала, бакъдерг дуй и дийца доьналла дисна нахехь, Ӏийса, хьан и дӀадаларх. Халил, хьо чуьра хӀунда вуьйлу ца хаьа, со меттиг яц, хьо чуьра вуьйлуш. Ва дела, а цу да, беру, сан къамел Ӏайза, чу Ӏовдал нах, ма бац, а. ХӀара группе чохь берш хьайнаш бу бац, хьо хӀунда ца кхета, эсар хьоьгахь гӀо доккхур ду. Ас ма ца бац, со волчу группе чу хьо группе чохь волу, кхо-виъ таг бан, гина вац, самуха хуьлуш. Вай хьан микрофон дӀае а ца баьхьа, суна гуш ма бу уьш, хьо сено оза. Вай со халиф ма ву, халиф волу де. Цхьанний гӀо, Ӏийса, Дела, ас бакъдерг нагсан хьоьгара далахь, халифиг дала ас бакъду, ду ас доккху дац, хьо дӀатеттина бакъдерг дӀааьлча даьлла дац. Ну, хӀинца вай хьовса дохку, Ӏийса, маьрша вуй, вац, къамел балтат ма до йокхара, шаьш чӀогӀа маьрша, шаьш мохк шайн цӀахь дуй, тхо мохк хӀара буй, тхо мохк дай дуй, тхо мохк дай дуй, тхо бохуш, дестан къамел ма до йокхара. Хьо хьайн мохк дай ву вац, хьо хьайн даже хьайн хӀусам да ву вац, хьо хьайн латти да ву вац, любой хӀума хьажийш ма ю кху чохь, Ӏийса, балтат деш ма ца тоьар. Ну, суна хаьа, хьан цу цӀахь единственный хьуна луш 2 метр латта ду-кх хьан, лаьттах дӀаваш. Иза дукха лаьттах ца боьккхинарш бу-кх, мича баьхьна ца олуш, дӀакхийсина декъий ду-кх. ДӀа хьан ца делла декъий ду. И 2 метр латта ца делларш бу-кх вай. ТӀаккха хьо суна чу а ваьлла нахана, йой, со маьрша ву, со сайн цӀахь, Ӏийса, просто отвращение ма хуьлий цу къамелашна. Хьо маьрша мичахь ву? Ӏийса, эхь ца хета хьуна и дош багара даккха. Ас хьоьга хӀумма а ма ца боху, ас хьоьга, хьо дестан къамел деш ву нахана юкъа хена. Бух боцуш, дес къамел. Хьо чохь мел волчунна, дуьненна хаьа хьо маьрша воций. Но хьо болтать еш ву, пустую порожняк гонять еш. Ӏад хӀунда ца Ӏа? Та дика ду, та ханаг, и маршо хӀу ю, объясните суьга. Маршо хӀу ю? Ишша долу берца вижнаг вац, и педофил ю, ю, и милла валахь, хьан да валахь, сан да валахь, пайхамар валахь, и дӀаяьлла хӀума ю ала йиш, и ю-кх маршо. Педофил, педофил ю ала йиш йолуш. И ала йиш я? Алло. Халиф. Ишша долу берца вижнаг педофил ю ала йиш йолуш хӀу ю? А, хазан, айн пайхамар ву вуьйцург со, и цинца пайхамар, вай пайхамар ца хуьлуьйту вайшимма, дика ду. Ишша долу берца вижнаг хьан да или сан да, цунах педофил ала дезар дарий? ДӀаяьлла хӀума ала дезар дарий? Со валахь, хьо валахь. 53 шо долуш вай шиъ, ван, ван, нех, 6 шо долу берица зало дина, ишша долчу меттехь, вай шинах педофил эр дарий нах? Дара де. Я пайхамаро дича, цунах хӀунда ца олуш ду? Цо дина цхьа меттиг яц. 6100, хьадийш ду ала шуна собар де. 1422 Сахих Муслим. 5133 Сахих Бухари. 6130 Сахих Бухари. Ица хьадийш чу хьан боху цо цунна дина ишша долуш прямо, а? Хьо вуьйцуш ву, Ӏийса? 65-й сура, 4-й аят чохь Аллахо ма гош дуй. Не то, что суна пайхамарийн бан ца магийна ма. Любой шу мегаш ду. Педофилия Аллахо разрешить дина юкъ легалайз дина. 4 шарахь цхьа шо лоруш хилла ас ала ма аьлла, шуьга объяснить дан ма дира ас хьаста. Вегги кхета, Ӏийса, кхета. Ахь объяснить хӀун дина суна ца, и шу Бухари, Муслим сам ца боху цигахь 4 шо ларарий, цхьа цунна 9 шо дара боху цара. Цхьа 4 шо, цхьа шо ларарий ца боху, цхьа цунна 18 дарий ца боху, 19 дарий, 11 дарий ца боху. Цунна ровно 9 лет долуш. Шеца тунда, суннан йолчо атникахитинах шу пайхамар боху, педофило, не йоӀ. Бер. Да, педофил ю. Го, маьршо, и цунах олу-кх, Ӏийса. Хьо миччахь валахь, бакъдерг дӀадуьйцу йиш гуй, у маьрша. Хьо маьрша вац. Ахь арахь валара эр дацара, Ӏийса. Хьо арахь хилча, хьо коьрта чохь лай вина хьоьх. Цхьа до нехан яхкера тӀехьа тӀулш йоккхуш лело шарта нец, и пайхамар ю, и ахь пайхамар яц аьлла, хьо Аллахо шашлык йир аьлла. Хьоьх коьрта чохь лай вина, хьо цу махкара араваьлча лай волча дӀавер волуш вац, Ӏийса, всё. Хьо пожизненно лай ву. Хьо араваьлча ваьхьар вац и ала. Аса-м соьга хьайна и признать дан а ца ваьхьаш, а нахана юкъахь мича ду. Всё, со ваьлла шуна, ахь вега гӀу а дичи бесполезно, до пожизненно лай ву. А, и цхьа агӀо хьалаьцна, кхечу агӀо ойла ян ца йо. 4 шарахь цхьа шо лоруш хилла, эццахь 29 февраля хилла день рождения, объяснить дан ма дина хьаста. 9.4.36 ду, и 9.45 чохь хилла цуьнан, хьайн ца вуг ма дийца, халиф. Хьайгара хӀумаш ма дийца. Хорошо, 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 реза ву со. А пайхамаре, машалла, 190 ша хилла пайхамаре. Я 200, хабар де? А 4 к 1 бара, особо цу чӀогӀа. Собар де, пайхамаре, машалла, шу собар де, 53, 53 умножить. Собар де, Айса, 53 умножить на 4. 212 ша хилла пайхамаре, хилли? Собар де, а на 4 Пайхамаре 212 шо хуьлий тӀаккха, 1 к 4 лоруш хилча? Хуьлий, ца хуьлий? Пайхамаре 53 умножить на 4 дан деза. 212 лет хилий тӀаккха пайхамаре цу хенахь? А на 4 муха до апреля день рождения долчун? 39 бен дац баттахь. А я за, я дебилок. А хӀинца Ӏайшатти 1 к 4 лаьрра бара, бара. ТӀаккха пайхамаре лаьрра деза 1 к 4. 212 лет хилий цунна? Халиф, а вообще умножение, а школе деш. Хьо нийса ца кхета, пайхамаре даг обычно лоруш хилла, вукх, короче. Давай, а ты. Вукхаьрниг по високосным годам лоруш хилла, не половозрелым беш бац. 9 шо дерг хилчий хьуна, 9 шо дац хьуна, 18 шо ду, 20 шо ду баьхча, дӀадоьрзуш ма ду и, дуй тӀаккха? Ибра, Бухарис, Муслимс цхьана яз хӀунда ца йина, та хӀара 9 шо дуй, умножить делаешь на 4. Вай дена, шай дена. Цхьаъ таг ца йина, шу бал, шу пайхамар таг ца йина, шу хӀу таг рера, шу цхьа асхьаб ма яц таг, я шу хӀара защищать деш, я яц таг, миллела. Шуна опущенный, Дела да, и цхьа дукха шу и чохь, держите их в униженном состоянии. КхидӀа шу хӀара дуьне мел ду, опущенном состоянии даха дезар дукха шу муьлхачу къоме а. Дела да, хьо чу объяснить дар хьо тӀаьхьа хуьйр вац, хӀинца ца кхетта. Хьо законно галваьлла ву иза тӀехь. Пайхамаре 212 шо хилли? Алло. Ца хилла, 53 хилла. 53 умножить на 4, 212 лет. Пайхамаре 212 шо хилли? Собар де, 53. Ва, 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 там дис, там дис, давай, когда дис, а со реза ву. Айша 45, хьуна лаарна, хьуна лаарна ас Айши 45 хуьлуш ю, Бухари, Муслим послать вина, хьоьца вайшимма послать вина, Бухари, Муслим вуй дина Ӏаден. Пошёл к чёрту, цунна цхьа ишшо цол 45 хилла. Хорошо. Пайхамаре 212 шо хилли? Давай, дӀаваха ма веза вай кхидӀа. Уже Бухари, Муслим послать вина, в общем, 100%. Пошли они нахрен. 53 умножить на 4, 212. Шо, тӀелоцу вайшимма цунна, 212 шо ла бохуш, дуьйцу вайшимма кхидӀа. Пайхамаре 53, 63 долчу велла, дӀаваьлла, цӀога ца дойуш. Пайхамаре 212 лет хилла, хьо хуьйцуш ву бохуш, кхин дин юкъадоккху вайшимма. Давай, давай, кхидӀа дийца. КхидӀа дӀадогӀу ма де, шен Ӏуьрг хьалагӀатта, кхидӀа дийца ма. ДӀадийца, до конца дӀадийца. Хьуна лаарна вайшимма. Ахь Ӏайшатинаш хӀунда дина на 4 умножить? Вай, 29 февраль 4 шарахь цхьа озбен догӀу, хьо вообще хаза. Ас хьоьга Ӏайшатинаг ахь на 4 умножить хӀунда дина, ваьлла боху, ас тӀаккха пайхамаринаш хӀунда дина олу ве. 4 шарахь цхьа де, цхьа бутт бен буй, февраль 29 долуш бара, дисна. Ай, пайхамар цу заманахь цаьрцана Ӏаш вац, цуннаг дан ца деза ди на 4 умножить? Цин апрелехь ду день рождения, вай, хьай боху ладугӀа, хьай. Хьаверза иза. Ша массера а дан ма деза вай на 4 умножить, апрель, май бац хаза буьйцуш берг. Эл деза, вообще хьо кхеташ вац, хьай боху. Айса, пайхамаринаг на 4 умножить дан деза вай. Пайхамари апрелехь ду день рождения. Хьай боху ладугӀа. Апрелехь 39 да. Ӏийса, хьо керста дине ваьлла, бусулба календарь ма яц ахь юьйцург, Ӏийса. Хьо керста дине Ӏа вуй? Ас юьйцург бусалба динахь йолу календарь къобал ца йо, цигахь. Дика ду, бусалба календарь царна массо шарахь 20 де юха доьдуш ду, а керста календарь царна хьайна иза дехьа-сехьа а оьккхуш, хьайна иза хазъеш ду, дуй? Тхуна атта дина ма ду и дин. И ду-кх и шадерг йолу мел даьллиг, и шуна атта ду-кх иза йолу мел даьллиг. Нохчалла дан атта. Нохчалла дан атта. Атта ду, баш лаьтташ. Макро. Иштта дӀа хьийза деш, дӀа балаболийта деш, под ойла а касийта деш. Цхьа а ламаз деш йоцуш, хетайо, цхьа а цу дино ай, цхьа а айта ца дойш, со бусалба юкъ бохуш, тӀера тила нешкаш эца, атта дина доху. Атта даийтина я бусалба боцу, я нохчий боцу, цхьанна къоманах боцу, я бусалба боцу, я муьлш ду ца хууш. Яйна тӀаьхье ю. Хьалха вай дай шийцина, яйна тӀаьхье ю. Действительно, и хилла кхана. Тхан хӀара, ешша хӀун тӀехь подозрение ю тхан, хӀара тамашийна ду, тхо тӀаьхьа ца кхуьу аьлла, нохчийчу Ӏелимнахе даьхкина дистхӀума ца хуьлу шу? Шаьш тӀаьхьа хи хӀара тхо кхеташ болх бац. Ой, со тӀаьхьа хи вай, хьан валли дац, оцу тхан юрт моллиг дац, Сахьихь Бухари деша мегар дуй, Къуръан деша мегар дуй, Ӏениг еша мегар дуй, кулевидниг ю я важа ю аьлла, да, специально хатта а хаьттина, деша волу, дешна бохург дина дешна хӀума ас иза. Сан бала болуш хӀума дацара иза. Кху вай йиш вуй, и Ӏелам тага вуйчу вала Ӏийса. Дела, ас хьуна дег дӀабойла. Паччахь къастомеш дац вай, дов делахь вай, къовсам белахь, хӀуъ делахь, нехан махкара нах ца кхардош. Оцу Ӏарбо махкара мел волу ахь, и халат доьхна болу, и Ӏелам нах буй, уьш ахь вовшах тоьхча. Например, Салахь Лубянский вуй, иза намного иштта цхьа гӀоле хета-кх суна. А и шайваг вовшах а тоьхна, цхьана терзан тӀе вилча, вукху терзан тӀе, короче, а Салахь Лубянский вилча, суна и царел гӀоле ву. И Гихтар, и важа мила ву и? Хасуи, даже Шахид Хьажа Путин чо бусалба стаг ву, къонах стаг ву бохуш ву. Уьш намного гӀоле бу-кх суна, чем и бичийш яц. Хасухан Бухари санна веза лара везаш, бусалбаш наха бу бохуш болу Ӏарбоша шайн иман лара везаш ву Хасухан, дан ма-дарра деш Хасухан. ЦӀена хьажа некъ бойуш стаг вуй, цо Ӏан буьйцуш бу иза. 400 лет яьлла хьалха яздинарг, хӀинца даже вай дайхи, вай дайшна дагадогӀуш зама ю, хьажо ламаз дина долу тӀулг болуш бу, хьажо Ӏаса гӀоьттина хи даьлла долу меттиг йолуш ю, ша долу и хӀумаш долуш ду, хӀинца тӀаккха и бакъ дац, вукхо лелийнарг бакъ ду бохуш, харцо ма юй, ИбрахӀим. Хьажа Къуръан деша хуьлуш долу, хьажа, язо хууш ца хилла хьажа. Ткъа хьажа хууш хилла, хьажо Къуръан тӀера ма-дарра хьадеана дуй боху, харцо ю, цо муха дӀа Къуръан тӀера цунна деша хууш ца хилча. Макро, пайхамар 63 шарахь ца яьккхина йолу гӀу яц? И Ӏаса а гӀоьттина яьккхалуш хилла-кх, вайнаг мел мощный вуй. Дера, и боху, вайниг вуй хууш, вайниг тӀеэца ца лаьхка, вай дайшна, хӀинца а вай дайшна дагадогӀуш зама ма ю иза, если замане даьккхича, представь, Бухарис через 400 лет дуй цо яздина долу, я 200 лет ду цо дӀадаьллачул тӀаьхьа яздина ду цо, пайхамаро лелийна болу некъ цо цу заманахь яздина бу цо, тахана хӀокху тӀе хьакхаччалц и мел хийцам хила хир бу. А тахана дерг, тахана аса боху, хьажахь, тахана сан да, шен дедас, шен деда вийцина зама дагайогӀуш ву-кх сан да, примерно. Кхетий хьо, Субахь, тӀаккха вай мел генара кховда йиш йолуш ду вай, вай цхьа а ма язда, хӀинца дӀаяздича даьлла ду-кх и вай, хӀинца хьажа некъ дӀаяздина, охьабиллина ма бу и, буьйцуш ма бац кхара, цхьа книгаш брошюркаш, я ма яра оцу хьажа некъ, и дуьххьара вайн, и Рамзано, и мажош дӀайолуш, и хан дӀайолийна хан яра, оцу хенахь мила зерате дӀавахча, оцу зерата, и брошюркаш яра хьажа некъ буьйцуш. Хьажо яздина бохуш дуьйцуш дара, ну, цхьацца болу хьажа муьрш чӀогӀа реза ца хуьлура цу хӀуманна. Хьажо муха яздор ду, хьажана язо хууш ца хилла, хьажана еша хууш ца хилла, хьажо язвелла дац олий олуш дара, цо яздина ду аьлча, дац. Ну, цунна некъ бух цу тӀехь яздина, охьабиллина вайн цӀена оьзда а болуш, дика а болуш некъ ма бу иза, и хӀунда ца буьйцу? Цхьанна меттехь буьйцуш ма бац вайн, цхьанна маьждигехь бац, цхьанна меттехь бац и буьйцуш. И тӀаьххьара оцо ша муха дуьйцу а ца хууш, оцо дийцина долу и мила вара и, ва и Гихтар. Оцо хьабийцина иза, эццахь къайлабаьлла бу-кх и некъ. Цхьана Индехь байна-кх и некъ, эццахь цо бийцинчул тӀаьхьа. И хӀума а дац и цо аьлла долу, цхьа Индехь, Китайхь цхьа дин дӀакхайкхош ву. И суна уже, хӀорш уже полный будулайш хилла бойла мотташ. ФСБ яц. Цо царах хӀокхарна приходаш етта меттиг ю. Цара ублюдкаш яц хӀокху арахь йолу. Цаьрга приходаш, давай, короче, запускаем программу полный будулахка. Йо, хӀорш дӀа ца йолало царах приходаш етта. Шайна тӀехь хача йоцуш. И куча машенах, коьрта йолакхаш стиган полный. Арабский цыганаш, бичуганаш лелаш еш яц хӀокху и чоьш вахкина. Представь, царах белийта вукху ФСБ, ну, специально хӀокхуьнга олийта. Нет, цхьа хӀун дина, кӀай говрахь, и тӀема ваьлла лелаш вуй, хӀун дина, хьан дин дӀакхайкхош вуй цигахь бохуш. Специально алийтар ма дуй, хӀокхаьрга приходаш етта, хӀокхарна меттиг баккха. ХӀорш ма буй, но цхьа буех, цхьа зависть йолуш, цхьа дӀаяьлла хӀума санна, цхьа нехан сакхташ лоьхуш, постоянно синаргаш летош, юьлла лелаш ма ю, шайн сакхташ гуш доцуш. Это, но газо аьлларг дац, уьстагӀиг, хӀун дина го аьлла. Шенаг постоянно гуш йолуш антенна санна, иштта ма ю кхеран положение. Антенна санна шайнаг ду, постоянно гуш, нахана цига пӀелг охьатаьча лелаш йолуш. Шайнаг дӀа а тоьхна лаьтташ ду миччанхьа, Ӏункар хӀиттина, хьан чу Ӏотта бохуш, шен маста йолчо. Нехан сакхташ лоьхуш йолуш. Иштта суна иштта го и. Вуьшта докъа мел ма дац и, Индехь, хӀун дина, дин дӀакхайкхош ву бохуш. Дац де специально, шайн хӀуманна дуьхьал, шайн юкъадаьхна хӀумаш ма ду уьш, вайна хьалха дийцина, вайга дийцина ма дац и хӀумаш никогда, вайга дийцина хӀумаш ма дац иза. ХӀинца дийца даьхна ду-кх иза, Индехь вуй, кхечанхьа вуй, дӀакхайкхош вуй, хьакхайкхош вуй бохуш, харцонаш. Специально яьхна, иштта цунах отвращение вайна. Да, хӀорш хӀитахь цхьа хӀуманна тӀе а боьлхуш, цхьа нахах приход тухучахь ма буй хӀорш. Иштта долу, берца уьш педофил, пайхамар ву бохуш, лелаш берш бац шайна, мегаш ву бохуш. ХӀорш нахана пӀелгаш оьцучахь ма буй. Карабаьхкина нехан марехь болу зударий насиловать беш, лела маньякаш яц, насильникаш, убийцаш. Бакъ дац, бакъ дац, бакъ дац, бакъ дац. Хилийла дац. Бакъ дац, бакъ дац, ма дийца гӀаст, достоверный доцу. И Муслим, и Бухари, и Крачковский, уьш дац уьш, АллахӀ мостагӀий бу. Маршалла ду шуьга массаьрга. Дела маршалла. Ӏийсас хӀинца дӀаделира кху чу, официально Бухари, Муслим. Один к четырём лара деза боху Ӏийсас, Ӏайшата шераш дуй. ТӀаккха реза хилла аса 45 ду аьлла. Бухари, Муслим, иншалла, послать. Канал хьайиллина, Ӏелам нах бац, Ӏарбой, царна дуьхьал ца тун ца тохара, яхъуш ма вац. Аса барт буй хар тойшина. Охчуьра дийца ца дуьйцуш, и церан и маж яц, главный, Сайзан, Пайзан, Пазан, цаьрга дӀа хӀунда ца тухуш? Аса, тхойшин барт мичахь боху, ха? Со дуьхьал веана хӀокхунна, давай, Муслим, Бухари послать, в общем, пошёл они нахрен. Ӏайшате 45 дара олу вайшимма. Бухари, Муслим, хьадисаш послать. Послать ца вой? Послать. Вина оха вина. Юха ас боху, давай та, пайхамари умножить еш, шу ца так, 53 умножить на 4, 212 шо. Ца кхетта, тхуна хӀумма ца кхетта. Ца кхетта. Ца кхетта. Собар де, собар де, собар де. Давай, 212 шо хуьлу. 200. Ца кхетта тхуна хӀумма. 212 хуьлу. 212 хуьлу. Бакъ дац. ЗӀов яра иза. Ца кхетта тхуна хӀумма, ца кхетта. Хьан кхетта аьлла, зам, телефон ду, ца кхетта боху. Слабо яра боху. Слабо яра боху. И хьехам беш, Арцуев Аслан муха хетира шуна, тӀехьа жуьгтийн байракх тоьхна? Ас дӀахӀоттина. Ца кхетта, кхетар ю кеста. Аьшпаш беш лелар кхетар. Хеш яцахь, кхеттам дуккха хан яра. Маршалла ду массаьрга, де дика хуьлда шу. Йо, Ӏийса, Ӏайшате шераш дуьйцуш вара. Маршо, ма 50, 45 шо динера оха шимма Ӏайшате, Ӏийсан лаьан, Бухари, Муслим, послать дина шаьш хьадисашца. Юха кхидӀа вуьтуш ву тос, так, аьлла, ас какой-то, яхна, умножить, да. 53 умножить на 4 деш. Пайхамаре 212 хуьлуьйту ваша ваьш. Ца хуьлуьйту-кх. Ӏайшат. Бераш бен даккхий хуьлуш ца хуьлу. Да, ца, Ӏайшат бен хуьлуш ца хуьлу. 4. Ӏайша, пайхамар лечу хенахь 18 шо ду, цунах достоверный хьадис ду, цуьнан ши кӀантагара передать дина достоверный хьадис ду и. ТӀаккха и шо кхаьччи, и цуьнга яхана, цуьнца Ӏайолаелла. 6 шо кхаьччи яхана, и шо кхаьччи я яхана, вуй Ӏайолаелла аьлла, достоверный хьадисаш ду. Цо цуьнгахь и шо даьккхина хуьлуш ду. Цига цхьа а сложный арифметика яц, кхин 63 года долуш пайхамар велла, в 32-м году. Оцу тӀера и шо юхадоккху цара цхьаьна даьккхина долу. Ахь цхьаьна даьккхина долу, и хан юха яьккхича, 22-м году хиджра йина цо, Медине дӀавахана, и цига дӀавахча хьуна Ӏайша хьа а яьллина, цуьнца Ӏаволавелла. Оцу хиджре дӀавахале ши шо хьалха, кхо шо хьалха, то есть ялийна цо. Это 19-й год получается. 619-й год хуьлу. Так, начиная с календаря по хиджре, Мединате дӀаваханчул тӀаьхьа сразу дац цуьнца Ӏаволавелла. Если вот по календарю хиджре а лерича, и шо хуьлу цуьнан пайхамар лечу хенахь. А если ты учитываешь до календаря хиджры, цуьнан хилла йолу хан ю 9, тӀаккха 18 хуьлу цуьнан. Цхьа а сложный хӀума дац цига, хӀинца оцу хиджри тӀера и шо юхадаьккхича, или 13-й, или 14-й год рождения ду цуьнан, 613-й или 614-й год рождения долуш ю. Армагеддон, хьо цхьа а цунна хиджрат-миджрат цхьанна метта хьежа оьшуш ма дац. ХӀунда аьлча Бухари, Муслим, сахьихь, достоверный хьадисаш ду. Хьо цхьа а вогӀа а вогӀун, календарш, хьаьжра маца дарий, церан маца, какого чёрта ты там должен лазить? ХӀокху ахь къобал ца дича, шен ден докъа ца деттарг, и цхьа хьадис къобал ца дича, бусалба хуьлуш ма вац, сахьихь. Цу чохь прямо указано ю цуьнан возраст 9 лет. Хьо стенна оьхуш ву цига цхьанхьа хьежа, хӀара кхаьа мел кӀел тоьхча ма волу. Какого чёрта нам нужно копать в их дерьме, если тут написано, хӀара цхьа хьадис къобал ца дича, со бусалба хуьлуш вац? Я хӀара тӀаккха со бусалба ца хуьлуш верг кхаьа мел кӀел тоха ца мега ас? А, хьовсийша хӀокхахь боху. А хӀокхара и къобал ца до, хӀорш бусалба хуьлу. И муха хуьлу боху ас? Цунна 19 дарий, 18 дарий, 1 умножить 4 дан дезий. Собар дайша, собар дайша. ХӀокху Бухарис, Муслимс цунна 9 шо дара боху. ХӀара къобал ца дича, со бусалба хуьлуш вац, сан головка баккха беза. Ну, шу проституткаш муха хуьлу бусалба, аша ма ца до и къобал, аша цунна 18 дара ма олу, Бухарис, Муслимс 9 ду бохушехь, кхара цунна 18 хуьлийта, 45 хуьлийта, 19 хуьлийта. Ну, собар де, эй, собар, и кхин ца ловза вай цунах. Шу санна бусалба-м со любое время хила лур ву шуна. Под ойла косить деш, шу санна балаболить деш. Халиф, цига гу ду гӀан специальный, цуьнан йиш ю, асма ю. Асма ю. Цуьнан